pă. Alum kơ bơni abih bang met wa, ih dơi, plơi pla. Mơ̆ng anai, hrơi anai lĕ, mơi dŏ čar Thái anai. Mơi ayŏng adơi ta plơi pla ta dŏ čar Thái anai lĕ, dŏ tih anih công viên. Yua anŭn tơlơi anih công viên anai rĭm ană ƀôn sang ta dŏ mŭt măt anai, rĭm ngui pơ anai, rĭm hrơi. Anŭn hrơi anai jing čar Thái anai lĕ pô kiă kriê lŏn čar anai lĕ, pô mŭt măt anai. Pô iâu rĭm čô ayŏng adơi ƀôn sang mŭt măt ta, ayŏng adơi kiă. Anai anai, plơi pla ta anai lăm ha ñu dua ƀâo kơ mơnuih, ih ƀă. Wăt ƀing čơđai ta mơ̆n. Ƀơi ka ƀơi biă ƀơi ngiao ka ƀơi tơ̆ng ôh yơh ƀă. Lu. Anai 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 mơi hŏk anai anai čar Thái anai khăp ană ƀôn sang ta tơ̆ng jum. Anai dah lah anai anai jum jum tuai ôh. Dŏ dŏ ôh, khăp anai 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 ñu khăp ană ƀôn sang anai khăp ta anai ană ƀôn sang ƀă. Anŭn mơi hŏk anai ană plơi pla ta lĕ. Hmâo rŭng răng hăng tơlơi hăng tơlơi čar ôh, tơlơi čar anai lĕ ñu ăp tŭ tŭ mơ̆ng djuai mơnuih. Ƀu djơ̆ kơ čar pơkŏn ôh. Ƀu djơ̆ kơ čar pơkŏn ôh, lu ayŏng adơi ta, lu ƀu hmâo rai ră anai. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni abih bang kơ ƀôn sang. Mơ̆, ih čang pơtă mơ̆ ayŏng adơi ta rơngui, tơlơi anŭn ta rơngui pơ anai, lĕ kiăng ta mơ̆ ih thŭk, mơ̆ kiăng mơ̆ lĕ pơtă mơ̆ hă? Yua anŭn kâo pơtă rĭm rĭm čô ayŏng adơi ƀôn sang, ta hmâo ană anet, ta rĭm rơngui pơ anai lĕ, kiăng hmâo tơlơi pơmĭn, ta dŏ čar arăng anai lĕ, kiăng thâo pơgĕ, Yuan iâu bảo vệ rừng. Ta hmâo, ta ƀơ̆ng ană ƀiă, ta ƀơ̆ng ƀañ, ƀôdah ƀơ̆ng pơdai. Ta kiăng thâo rơmet, jah lĕ, pơdai ñu ƀơ̆ng ñu pơthâo, pơdai mơ̆ mă trách nhiệm. Tui ñu jah anŭn, lĕ anŭn plĕ jah. Anăm lui ôh, pơrơngao, lĕ dŏng lăm sa čô ta ngă ƀu hiam anŭn. Čar arăng lăng jing sa čô abih bang mơ̆ng djuai mơnuih ană ƀôn sang tŭ tăp anai. Ta huĭ tơlơi anŭn yơh. Tơlơi ta ngă hiam ƀu hmâo pô hlơi ôh hin kơ ta. Tơlơi anai lĕ ta kiăng ngă hiam, tơlơi kiăng mơnuih hin gah thâo tŭ jum kơ ta. Wăt pô adih ƀôdah pô anai rơgơi, anih anai rơgơi thâo. Anai anai. Anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ ih pơmĭn lĕ, čar Thái anai ăk mơ̆, hai lĕ tui hăng čar Việt Nam ta, tơlơi anai hiư̆m pă lĕ ih pơmĭn lĕ. Kơ čar Thái anai ñu pha ria, kơ čar pơkŏn. Yua čar Thái anai, Yuan kơ ñu tŭ ƀă. Tơlơi khăp. Rĭm čar, ôi, ñu sat čar Thái anai. Khă dah čar ñu thâo kiă. Sat čar ñu anai tơlơi đaŏ anŭn. Thâo lu, anŭn ñu khăp kơ djuai mơnuih kơ mă. Ƀôn lăm čar Việt Nam lĕ anŭn pă ih nao pă ih dŏ tăm mơnuih ƀai nao ñu khŏm tia khŏm ar. Khăp anih čar Thái ñu tia. Ƀôdah huĭ dah ih hmâo bruă tơlơi dŏp, ƀôdah ih deh, ƀôdah ih pơčăm hăng arăng yơh, ñu tơña ih. Kơnơ̆ng mơnuih dŏ ñu tơña lian, lŏng lŏng lian anŭn. Ih hiăp kơ ñu, ih hiăp kơ ñu, ih hiăp kơ ñu. Kơ tơlơi phiăn Thái anŭn. Khăp kơ mơnuih. Anŭn kơ ƀuh. Anŭn lu čar kiăng pơkŏn, pas lu čar kiăng Thái. Lĕ ih hmâo čang pơtă tơlơi kơtơ̆ng mơ̆? Kâo tui anai kâo bơni kơ ană tring ƀôn sang, ih ƀuh lĕ, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang dŏ djŏp čar Thái ƀu djơ̆. Kiăng kơ ƀôn sang ta dŏ čar Việt Nam anai lĕ. Kiăng prăp met, met dŏng pă ană pă nao. Yua ñu ta wai kơ ană ƀiă ta yơh. Ƀing hmâo ană anet anŭn. Thâo răng, leh dŏng thâo čum, wai lăng, anăm jơdun, ƀôdah anăm jơdlăm ča jah ôh. Anŭn anai. Anŭn anai kâo bơni kơ Ama Lư, laih anŭn kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi mơ̆ lăng video anai, laih anŭn kơ ană ƀôn sang mơ̆ lăng video anai, jing hrơi anai, jing lơ 12 thŭn 2023, blan 1. Anŭn yơh jing hrơi anai, jing pơgop abih bang ayŏng adơi, hlơi hmâo pran jua, jing hrơi tơlơi anŭn gum djru kơ bruă kah tơlơi anŭn làm sạch môi trường. Anŭn yơh jing ta hơ̆k mơak biă mă yơh, ñu tŭ djru, ñu tŭ jum ñu djru ƀing ta. Anŭn yơh ñu pơkra brơi čŭt nao pơlông kơ ta ăk biă mă yơh. Jing hlâo adih mơ̆ng 2018, 2017 adih tui kâo tŏm hmư̆ chủ tịch ñu laĭ. Jing ñu hlăk krăp met lĕ prăk 10 triệu baht, khoảng 7 tỷ Việt Nam. Anŭn yơh ñu pơkra čŭt nao pơlông, pơkra čŭt bah pơlông, anŭn jing hiam biă mă yơh, tơlăng. Jing gah adih. Anŭn yơh anai jing ƀing mơi ƀu dưi kuai nao ôh, pơ anŭn jing ka ƀu truh ôh. Jing hrơi anai ayŏng adơi gơmơi pơgop jing tơlơi anŭn hlăk adih. Pơgop răk anai, pĕ hăng thŏng răk, laih anŭn dlăm anai taih adih. Kiăng kơ anih anai ñu hmâo tơlơi hiam, tơlơi geh. Mơ̆ng anai jing hmâo laih, tơlơi anŭn hrĕ, ñu găn hrĕ mơ̆ng anai jing hmâo hruč kơ laih. Anŭn kiăng kơ ñu hiam biă, anŭn yơh ƀing ta lăng biă mă. Anai jing ñu hmâo hồ bơi, ñu hồ bơi kơ hồ cá. Brơi ƀing ană plơi pla ƀing ta lăng. Anai ƀing ƀô̆ mơta, ƀing ayŏng amai adơi, hrơi gum djru hrŏm hơbĭt. Jing tơlơi anŭn ta thâo gum djru anai jing hiam biă mă yơh. Ăt ayŏng adơi ta thâo pơgop mơ̆n, laih arăng lăng ta ăt hiam mơ̆n. Anŭn yơh kâo bơni biă mă mơ̆n ayŏng adơi ta hmâo pioh, mia đĭt hrơi mông. Jing tơlơi anŭn hrơi gum djru amăng hrơi anai. Jing kâo lăng hơ̆k mơak mơ̆n. Jing tơlơi hiam, ngă tơlơi hiam, sa hrơi tơlơi hiam. Anŭn yơh kiăng kơ ană ƀiă ƀing ta, kiăng kơ ƀuh tui, tơdah ƀing ta ƀuh răk, kơdŭng ñu đung, ƀing ta mă dlăm gơ̆ ƀơ̆ng răk ƀu gleh ôh. Tơdah ta pĕh lăng anŭn, jing ñu đung ih pơkŏn dơ̆ng laih, ayŏng adơi pơkŏn dơ̆ng ƀuh. Ñu lĕ ƀuh anai ƀu sĕ sĕ ôh, kơ ăt ñu ngă tui anŭn mơ̆n. Yua kơ tơlơi ƀing čơđai đa ƀing tui pơ čar Việt Nam ta ƀu thâo ôh, ta čang dlăm răk pơtih ta dlăm. Ta čang eh pơtih ta eh. Pơ čar Thái anai ƀu dưi ôh, pơ anai sang eh kơ dưi eh. Anŭn yơh, sang eh kơ hmâo jing riêng sang eh tơ̆ng yơh. Ƀu ta hmâo ta ƀu dưi hĭ ngă ča čăt yua kơ Việt Nam, pơ Việt Nam ta kiăng kơ ngă, kiăng eh, mă ƀôn kơphê tŭ, mă ƀôn tiêu tŭ, tŭ hlơi kơ ta yơh. Samơ̆ čar Thái ñu hmâo tơlơi phiăn biă mă. Anŭn yơh, ayŏng adơi ƀing ta hrơi ngui hrơi pĭt, pơ anai jing ăt hiam tui mơ̆n. Tơlơi phiăn čar Thái, lăng čar phiăn, tơlơi phiăn čar Việt Nam ta ñu mơthê biă mă yơh. Anai yơh, tơlơi anŭn jing video anai jing blung yơh, kâo pơčeh, tơlơi anŭn kâo bơni kơ ƀing ană ƀôn sang hmâo lăng video kơ mơi. Ƀiă mơnit mông, tơlơi anŭn kâo jing pơčeh tơlơi video anai, kâo bơni ayŏng adơi hmâo lăng. Anai yơh, mơi anai kiăng rơkih công viên anai. Anai công viên anai. Anai, công viên anai rŭng ngă kăp đa, đa pơlông, pah pơlông đa. Anai. Mĕt jah kơ ñu pha kơnăm mơ̆, pha anŭn kŭm ƀô̆. Anai, anai. Tị nạn anai, anai. Tơm plô čô đa klĕ hlâo lu gơ̆ ayŏng adơi ta rê, đa klĕ hlâo. Anăm ƀiă mơnuih tŭ klĕ anŭn mă kơnăm kơ anai. Pha anŭn kŭm ƀô̆, ča anŭn reo tơngan, ñu reo tơngan. Tơlơi khăp, čar Thái anai khăp mă kơ ană ƀôn sang ta. Jum, pha kơnăm tơngan. Pô sang. Hă? Djăp mơ̆ hă? Ƀu djăp kơ ta lah. Djăp hă? Bơni dih. Bơni păng mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni kơ rơmă kơnăm dih sang. Tui hơ̆ kâo kơkuh bơni kơ păng ayŏng adơi hmâo lăng phát trực tiếp mơ̆ng anai. Hrơi anai jing lơ 12, blan 1, thŭn 2023. Hrơi anai jing hrơi kah tơlơi anŭn chủ tịch kah ƀăng mông anai, jing ñu hrơi răm pĭt, ayŏng adơi, hrơi djru, tơlơi anŭn yang vệ sinh chung. Jing anai lah, anai tơlơi anŭn, tơlơi công viên. Djăp ayŏng adơi tui hrơi mơi sơrĭt kơ anai. Jing kơ Thái ñu hmâo, ƀing mơnuih Thái ñu hmâo tơlơi khăp biă mă yơh. Jing ayŏng adơi mơnuih Việt Nam hmâo tơña kơ tŭ čar Thái anai. Hrơi ngui, hrơi čưng boh lông, hrơi pah boh lông. Jing sân hiam mơ̆n, hrơi brơi. Hrơi čưng sân pah boh lông ăt hiam mơ̆n. Anai jing hơ̆k mơak yơh, jing hrơi hiam, ayŏng adơi hmâo pioh hrơi mông, hrơi djru hrŏm pĭt. Bruă kơ anai ƀu lu đơi lĕ, samơ̆ tơlơi anŭn, tơlơi anŭn công việc có ý nghĩa. Tơlơi anŭn vừa sạch sẽ, mơ̆ng anai, pơ čar Thái anai, djru lĕ hrơi kih lan, hrơi kih hla luh. Anai lĕ năng ai ñu kĭt kơyâo, ta kơyâo sar hă, yơh, sar, kơyâo sar, sar. Kơyâo kơtê. Kơtê. Năng ai ñu kơyâo kơtê anai. Anŭn anai ayŏng adơi ta đa gah mơ̆ng Rơđê tih. Đa gah Plei Ku, đa gah lu yơh. Gah Ƀuôn Thuột đa, đa gah Gia Lai đa anŭn yơh. Anŭn anai ayŏng adơi rơbưp pơ čar Thái anai. Tơlơi anŭn hrơi ngă vệ sinh nhỉ. Ngă vệ sinh kơn gơ̆, tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn. Tơlơi, ih lĕ, čang hmâo phát biểu ƀing gơ̆t mơ̆ hă? Čang phát biểu mơ̆n lah. Hiư̆m lĕ? Hrơi anai djai tui ih lĕ mơ̆ng kơ anai, anai, jing ñu anih ak ƀu mă ñu kơnao ta, kơ anŭn sân pơlông, kơ anŭn sân pah pơlông. Rĭm klăm ƀing Jrai wai ta, yơh, tôm rai. Rai ngui, rai get, ñu pha, rai. Anai, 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 tơ rai ta lĕ, ta rai tơ ñă kiăng kơ gah ta pô, ak ta pô, anai. Anŭn lĕ. Jing hlâo adih, mơ̆ yun hrơi ngui hrŏm pĭt pơ anai lĕ, hlâo adih, arăng kă ƀuh pơkra anai, mơ̆ng 2018, tơ hlâo adih kâo kă mŭt sang krư̆. Jing chủ tịch ñu mơ̆ laĭ anai anŭn, ñu laĭ anŭn, ñu čang pơkra anai anŭn kơ lĕ, pơkra sân anai, pơkra adih. Là 10 triệu baht, 10 triệu baht là khoảng 7 tỷ Việt Nam. Jing ñu pơkra ană Bình Xuân anai anai. Jing hlâo dih, 2018 dih lĕ anai ñu ka pơkra ôh ană anai anai. Jing anŭn chủ tịch ñu laĭ anŭn, jing pơanăp anai, jing ƀing mơi hmâo chương trình pơanăp anai ăt ñă prong, ñă Xuân anai, ñu laĭ anŭn, mơi prăk 10 triệu baht, 10 triệu baht là khoảng 7 tỷ Việt Nam. Anŭn anai jing ñu pơkra laih ƀiă yơh. Jing hiam yơh, Xuân pah plong hiam mơ̆n, Xuân đaŏ plong hiam mơ̆n. Mơnuih Thái kơ ƀiă mơ̆n rơngui anai, lu ayŏng adơi Jrai ta mơ̆n rơngui hrŏm hơbĭt pơ anai. Anai ayŏng amai adơi, hrơi djru bruă hrŏm hơbĭt anai. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Anai anŭn jing kih anŭn hiam anai, hlâo. Đa pơtih dơ̆ng anai. Ayŏng adơi rơngui hrŏm hơbĭt. Rai ƀu ƀu mơta, bruă kơ ƀu tleh lĕ. Tơlơi anŭn, rơngui, tơlơi anŭn ƀu ƀu ta. Ơ, tơma hla kơ čuôt lŏ pŏk kơ. Tơma tơlơi anŭn bruă hmâo ý nghĩa. Anai lĕ, anai, tơlơi anŭn ayŏng adơi ta. Ƀing čơđai ñu ngui ñu thâo hŏn kơ lĕ. Lĕ anai, anai lĕ hmâo anai tập thể dục. Anai tập thể dục anai nă, ñu hmâo đu tơ mơ̆, anai hă đuaĭ anai. Anai hă tập, hă anŭn ngăn anai. Anai hă tập jŏng anai. Anai hă tập đuaĭ anai. Jing hmâo pluh jum anai bĕ. Hă anŭn kiăng kơ ta lăng anŭn anai ngui anai. Anŭn yơh, jing tơlơi anai ta ngui lĕ ƀu hmâo mă prăk, ƀu mă hai ôh, miễn phí đôč. Dah rơngui hrŏm hơbĭt. Anai tơlơi hmâo rao. Anai ayŏng adơi Thái ñu hmâo rao, čăk ia. Hă? Ih deh mơ̆n. Anai nă, ai jơphôn anai. ครับ Anai mĕ tơi anai. Lăng anai krăn anai ƀô̆ anai, pơtih dơ̆ng đa dih. Đuaĭ ayŏng adơi ta rơngui hrŏm, tơlơi anŭn hrơi djru pih hla. Djru pơh. Tơma hla kơyâo kơ ăt kơ luh mơ̆n, tơlơi anŭn ƀu quan trọng hla kơyâo kơ anai. Nhất, ta ƀing kơsu đa hai anŭn jing ñu ƀu thâo brŭ ôh lăm. Anŭn anai ayŏng adơi ta rơngui pơ anai kơ lĕ, ƀing kơsu đa, ƀing git ia đa hai ta ngui ta hai tlŏm ta čăt anŭn jing ñu ƀu hiam ôh. Tơlơi mơ̆ mơ̆ng anai ta ngui hrŏm hơbĭt anŭn. Jing kơsu ñu ƀu thâo lik ôh anŭn. Tơdah ƀing hla kơyâo, ƀing hai ñu thâo lik. Samơ̆ ƀing kơsu rai ñu ƀu thâo lik ôh. Anŭn anai ƀing ta rơngui pơ anai ta kăt, ta khăm hmâo ý thức chung mơ̆n. Ta khăm hmâo ý thức chung laih anŭn hăng kah ta hiam. Ƀing lŏn anai ƀing hla, ta ƀu laĭ ƀing hla kơ luh kơ tự nhiên. Samơ̆ ƀing kơtung anai ñu ƀu thâo lik ôh, ñu ƀu thâo brŭ ôh, anŭn jing ñu ƀu hiam ôh, ta tlŏm ta čăt. Anŭn anai ta, ayŏng adơi ta pơtă mơ̆n kơ ayŏng adơi ta rơngui hrŏm hơbĭt kơ lĕ. Ta khăm hmâo ý thức chung yơh. Ta ƀuh ih anŭn asa kơtung thơ kơđung hŏn kơ lĕ. Ta mă tlŏm mơ̆ng thŏng răk. Yua kơ anai anai kơ thŏng răk kơ hmâo sĭt yơh, pơ anai pơ anŭn hmâo thŏng răk, hmâo thŏng răk. Samơ̆ ƀing čơđai, ƀing ană ta kơ lĕ ta rơngui pơ anai ñu ƀu thâo. Ñu ƀu thâo čơđai, ñu ƀu thâo ý thức ôh čơđai, ñu mă čang tlŏm tlŏm. Laih Việt Nam ta ăt kơ kăi mơ̆n ta rai ta ƀu thâo kơ lĕ phiăn arăng anŭn. Yua kah ngă čar ta pô anŭn, ta či tlŏm kơtung su pơtih ta tlŏm. Ta či tlŏm pơ anai ta tlŏm. Ta mă dŏ čar arăng, arăng hmâo thŏng răk sĭt. Ta hmâo thŏng răk, tơ hmâo thŏng răk. Kơ huăi par đuaĭ pơkŏn ta anŭn. Ñu lĕ ƀing kơtung su đa hai anŭn. Anai ƀiă laih anai. Laih kơnh plei mih ñŏm anai. Hrơi anai năng ai ñu mơ̆ng mơ̆, mơ̆ng tum, mơ̆ng 30 čô hrơi hrŏm hơbĭt năng ai ñu kơ prŭp anai. Hrơi rơngui tơlơi anŭn hrơi djru hrŏm hơbĭt. Anai anai pô kơtang tih anai. Siko anai. Công viên anai arăng pơkra lĕ khoảng hmâo mơ̆n, tơlơi anŭn tơdah lĕ tĕnh anai pih tơ̆ng mơ̆ng 10 tỷ. 10 tỷ tơdah anŭn ha boh plơi ta anŭn ta ƀu dưi ngă 10 tỷ, prăk mơ̆ng khoảng 10 tỷ. Samơ̆ pơthai anŭn tơlơi mơ̆ng 10 tỷ anŭn ta bình thường nik, arăng xây dựng kơ ană plơi arăng rơngui hrŏm hơbĭt. Gah anai lĕ gah čua, gah čua jing čua Thái anai pơdrŏng. Yua kơ čar Thái anai lĕ 94% tơlơi ƀing gah đaŏ Phật. Ƀing mơnuih pơdrŏng, ƀing ñu hmâo prăk ñu hrơi pơyơr. Ta anŭn ta đaŏ Ơi Adai kơ lĕ ta pơyơr sa črăn pluh. Samơ̆ ta ƀu dưi ngă lĕ sa črăn pluh. Ta ƀing Thái ñu hmâo hŏn kơ lĕ, ví dụ ñu hmâo 10 triệu baht, ñu pơyơr kơ sang jơnum, sang čua anai là có thể là 3, 4 triệu. Ta dah tơhmâo, hơi tơhmâo 10 triệu hŏn kơ lĕ, ta pơyơr tơhmâo anŭn ƀiă, ta kăn ăt, ăt kăn khĭn pơyơr lĕ. 10% nik, tơlơi anŭn. Ta ăt kăn, ta kăn tui lĕ, anŭn ta ƀu hmâo tơlơi mơyun anŭn. Kâo anai lĕ đôč đôč anai, tơlơi pơyơr ƀu hmâo ôh anai. Pơyơr ƀah soh đôč anai, hlơi pô anai tui kơ ta. Brơi ayŏng ta ƀing lăng, ƀing ayŏng amai adơi. Hrĕt hơbĭt anai. Tŏ kih anai, laih ƀiă anai.